Aji moi thyroid laga cancer kobo. Thyroid to etu front neck te, moi khan laga age laga garden te etu thake niche part te. To etu thyroid gland to ase. Etu thyroid gland to tai khan thyroid hormone release kore. Thyroid T3, T4 khan ulai thyroid hormone. Etu thyroid hormone to important to moi khan laga metabolism, moi khan khana kha to energy convert kora khan etu thyroid hormone important ase, aro body temperature regulation kora khan, aro moi khan laga normal growth, brain development khan, aro moi khan laga heart rate khan monitor kore, aro bone growth te bi help kore, because etu calcium absorption te help kore. Konoba to nervous system like moi khan laga behavior, mood changes khan bi etu thyroid hormone para effect kore. To etu function to, thyroid function to etu ase. Thyroid cancer to ki karne hi hoi, ar increase risk factor khan aro ki karne hi hoi, etu ekta to radiation exposure. Poila kiba bimari cancer thaka karne etu head and neck, chest te thaka time te radiation apni khan radiotherapy paise koile to etu time te etu para ekta thyroid cancer hobole risk increase hoi. Important to aro ekta to genetic factor khan, family history, konoba sibling aro parents khan thyroid cancer thakise koile to etu thyroid pabole risk to increase hoi jai. Aro apni khan etu genetic inherited syndromes, konoba etu genes laga inherited syndromes laga thaki bimar inherit kurise koile to etu like multiple endocrine neoplasia khan, familial adenomatous polyposis khan, etu khan thakise koile to etu apni khan thyroid pabole risk increase hoi jai. Aro maiki mota saise koile to, gender saise koile to, woman, maiki khan hi bishi more likely thyroid pabole chance thake, tai khan estrogen hormone thaka karne etu effect karne. Aro iodine intake, bishi iodine kam khaise koile to, nohole to bishi kam khai kena, bishi kam kha khan aro bishi kha khan, excessive intake khan, etu thyroid function bi disturb hoi jai, aro etu karne risk hoi increase kuri diye etu thyroid cancer pabole. Aro patient thyroid laga bimari thakise koile to like goiter moi khan koi, etu enlarged thyroid, thyroid etu bara thaki kena etu treatment nokuri kena ena rakhise koile to khichai kena etu para bi thyroid cancer hoi jai. Aro thyroiditis, thyroid inflammation kiba bimari karne etu khan inflammation thyroid thakise koile to bimari etu para thyroid cancer risk hoi. Aro age saise koile, umar saise koile to after age 30 years to thyroid cancer increase thake compared to younger patient. Aro obesity, BMI, moi khan laga body mass index high thakise koile to etu para bi ekta higher risk thake thyroid cancer pabole. Dusra khan to poila certain moi khan apni khan breast cancer, lymphoma eneka thakise koile to, nohole to etu khan cancer khan thakise koile to apni higher risk increase thake etu thyroid pabole. Aro lifestyle factor te to smoking khan ase, etu para bi ekta major play kore etu thyroid cancer risk increase kora to. To etu khan to sab causes aro risk factor khan ase. Aro thyroid cancer laga types to mainly charta ase, papillary aro follicular thyroid carcinoma, aro third to medullary carcinoma, fourth to anaplastic carcinoma. Papillary to most common to ase, aro second to follicular to ase. Etu papillary aro follicular to tai khan prognosis to bhal thake, matlab etu khan to treat kurise koile to bishi to manu to bachai, bishi to manu to lamba survival thake. Aro sabse khatarnak laga to poor prognosis thaka to aro bishi aggressive thaka to anaplastic carcinoma, thyroid carcinoma to ase. To etu charta types ase, charta type te to papillary, follicular to better prognosis thake compared to medullary and anaplastic, aro sabse khatarnak wala to anaplastic to ase. To overall survival rate to 98.5%, around 98.5% ase. Matlab 5 years survive kuribole thyroid cancer pai kena etu overall to survive kuribole to etu 98.5 out of 100 patient, 98, around 98 to 5 years survive kuribo. To overall to etu ase, hoile bi depending moi koa nishina etu type depend kore, ki laga types ase, etu papillary na follicular ase na, aro medullary na anaplastic, etu khan type depend hobo moi koa nishina. Aro etu localize spread nohoi kena localize thyroid toh localize thakishe koile 99.9% ase survival rate toh, 5 year survival rate toh. Aro regional osor te hi aspas neck te hi spread kurishe koile toh 5 year survival rate toh 98.3 ase. Aro distance spread hoishe koile toh 5 year survival toh 53 point around 5% hi ase. Toh etu ase etu types aro prognosis khan toh thyroid carcinoma laga toh. Aro sign symptoms, apni khan thyroid laga carcinoma cancer thakishe koile toh ki complain thakibo, apni khan ki present kuribo? Ekta toh neck swelling, nohole toh neck lump. Age laga neck te, gardan te apni khan hard swelling nohole toh lump nishina, mass thaka nishina feel kuribo etu age laga gardan te. Aro etu toh painless thakibo, dard nathakibo. Aro etu apni khan notice kuribo, etu ekdam pura bara nohoi, etu size toh dhire dhire size toh increase hobo over the month, years. Toh apni khan janibi, sabse age laga etu thyroid tissue laga, thyroid gland laga area te etu apni khan feel kuribo. Aro etu most common toh ase. Aro ekta toh voice change. Apni khan hoarseness nohole toh tai din apni khan laga normal voice pura etu voice toh change hoi jabo. Etu persistent, continuous thakishe koile toh etu bi ekta presentation ase. Aro trouble swallowing, apni khan kha time te nohole toh pani kha time te, khana kha time te etu khabole diktar pabo, because etu tumor dangor thakishe koile toh apni khan laga food pipe toh, esophagus toh press kuri diye. Etu karne apni khan khabole bi problem thakibo. Aro breathing difficulty, saas lobole bi konoba toh experience hobo dangor hoishe koile toh, because etu pura tumor pura etu mass pura etu apni khan laga windpipe toh etu press kuri dibo. Etu pura bi saas konoba toh lobole presentation, saas lobole problem thakibo. Aro persistent cough, konoba toh khasi thakibo. Etu khasi toh lamba thakishe koile toh aro eko reason nathaki kena, infection etu khan nathaki kena, allergy khan nathaki kena ene cough he hoi thakishe koile toh apni khan etu bi janibo lage, lamba thakishe koile etu bi ekta presentation ase. Aro neck pain, throat pain bi thakibo etu front neck te, etu because etu aro etu pain hua toh kan te eneka radiate bi paribo etu nerve, through the nerve. Aro ekta toh enlarged lymph node, apni khan laga lymph node etu kinaka kobo etu toh moi najane Nagamese pura toh, hoilebi etu lymph node toh, etu lymph node toh apni khan laga gardan laga side te, thyroid laga tissue laga side side neck te etu khan lymph node bi apni khan feel kuribo etu enlarge hua karne. Toh etu bi lymph node swelling bi ekta presentation ase. Aro advanced stage te toh loss of weight khan bi konoba toh experience hobo, aro tiredness khan bi, aro konoba toh diarrhea khan bi, loose stools khan bi konoba toh present kuribo. Etu khan toh bishi less common khan ase, aro advanced symptoms khan ase etu khan toh. Toh like in especially medullary thyroid carcinoma te. Toh etu ase common presentation khan toh. Aro diagnosis, thyroid kineka diagnose kore, apni khan suspected eneka multiple signs symptoms khan thakishe koile toh apni khan doctor pora kineka etu janibo? Ekta toh physical examination kuribo, apni khan laga lump khan, neck te swelling khan examine kuribo, blood test bi kuribo, thyroid function, thyroid hormone khan, T3, T4, TSH khan, aro calcitonin khan. Calcitonin toh mainly medullary thyroid carcinoma te important ase. Aro ultrasound bi kuri kena sabo, etu size khan, shape khan, eko fluid fill ase na nai, solid ase na nai, etu khan tai khan etu khan sabo. Aro etu bhal para diagnose kuribole toh etu khan test kuri kena, second toh FNAC. Bishi doubtful thakishe koile toh cancer ase na nai etu khan janibole toh FNAC. Etu FNA biopsy toh kuribo tai khan, etu needle para etu thyroid te tissue loi kena etu under ultrasound guided etu study kuribo, cancer ase na nai etu confirm kuribole. Toh etu ase, ekta toh molecular testing khan bi ase, eko gene mutation ase na nai etu khan bi sabole etu khan molecular testing khan bi ase. Dusra khan toh test khan, thyroid scan khan bi ase. Etu radioactive iodine toh etu thyroid pora absorb kore na nokore etu khan sabole. Aro CT, MRI khan bi kuribo. thyroid cancer diagnose kurishe koile toh cancer toh kote spread kurishe, etu khan sabole lymph node khan, dusra organ khan spread hoishe na nai, etu khan sabole CT, MRI scan bi kuribo. Aro kunuba patient khan toh further test, PET scan khan bi kuribo. Etu iodine toh specially test toh helpful nathakishe koile toh. Aro genetic testing khan bi ase. Etu khan toh doctor pora he kobo. Toh etu ase main diagnosis important toh FNA toh ase, fine needle aspiration biopsy toh ase. Toh needle dali kena toh biopsy kuri kena cell sa toh. Toh etu khan ase diagnosis te toh. Aro last treatment toh, treatment option toh surgery khan ase. Surgery te toh moi khan etu thyroid tumor toh remove kuri diye, along with the surrounding healthy tissue, etu surgery. Aro chemotherapy khan bi ase, moi khan dawai diye etu cancer cell khan morai dibole. Aro dusra khan radiation therapy khan ase, X-ray khan use kuri kena etu cancer cell khan morai diye. Immunotherapy khan bi ase, etu body immune system toh target, immune system target kuri kena etu cancer toh fight kuri dibole. Aro hormonal therapy khan bi ase. Aro ajikali toh targeted drug therapy khan bi ahishe, etu khan option khan ase. Toh etu khan treatment te etu khan option ase, toh doctor decide kuribo ki types of cancer ase, aro localize ase na spread kurishe, etu hisab pora hi tai khan etu option toh choose kuri kena apni khan ke treatment dibo. Toh etu thyroid cancer toh common ase ekta toh, etu bi, toh etu pora moi topic toh loi kena anishe, apni khan sa karne thank you, aro support kora karne thank you. Parishe koile toh video toh share kurile etu bi bhal hobo. Thank you.